Hello, hello, bungsa rao. Assembly, chini Bru Baptist Church ni assembly thanng ye pheraomo baksungha kalai phi ja ha. Ang thanng phuh wo tma tma bre ja khe thanng, abo dei rao pho sa snam tui ni mchung phi ja mi. Bo le bo are khe ang thanng ja ou sahung. Thanng phuh wo khe chung khe KJD ni aing khemo hahsaoh ni nang bo ye, bo are khe ang thanng ja ou, gari rao naisao ye. Akhe ang bo are sahung thanng ye, bungtlang ni lampra wo aini pal Lunghaka Pastor Muja Khoir, choir rao no ang naisao ye thanng ou. Nai di bo Longkai Muja ha rao se bo, taoh wo lama rao chung salai hoihlai ja ou. Brao bo bo are khe thannglai ha. Bo are khe je lama siya rao sung sung ye thannglai ja ou, nai di chini Bru Baptist Church ni chini ES taoh wo kta ong ye thanngnai chini Engasong, Reverend Engasong, brao phailai ja ou. Lama siya rao ni baoh wo brao video rao la ye bo lampra sa ye hoihlai ja ou group bo rao. Bo are khe chini assembly ni baoh wo jugal ye le thannglaipai tong sa ou. Chung stodroi tong sing khe ang betha khe tongmo baluh ha ro. Are pho tongkhlai mchi chini ang naisa tongmo brouh rao. Brao baluh thaih ya bai khe souhphai ye thanng ha. Abo khe thannglai wo chung. Bar khe thanngnai jugal lai tong se. Teta ekho brouh betha bang se chung. Gari tung tung thanngnai. Tong thaoh se ska. Chini bu haba kamo. Chung bo buskang ni nang bo. Assembly wo taoh wo chung thanngnai khe jugal lai tong ou. Gori gori nosto ye bara khe hakcha mani Tripura ni se chini takhu rao phainai bara khe gari nosto ye snamnai. Pah doi jugal bungklang wo rao thanngsa ye aro khe tui ye la ye phailai ja ou kate sung rao. Chung pho chini gari phai phuh wo tai sa video thanngmo nuh khna. Rathai rao nosto ye, slái le rathai gboing rao thephai hinglai phai ja ou. Bore khe naisinglai naisinglai khe se gari snammo. Bore khe souhnai jo pho souhmai ya khe du kosto ongpai ye. Bangma lama wo kchalai pai ye ongpai thanngnai. Gbangma tonglaipai ja ou chini jati ni bai mondoli Isor ni ha warinai bai chini Bru jati haba kanai ni bo. Adi chung bare khe, bo khe sekhu ni yakkhrai wo se chung sasu lenghoihlai phi ja mi. Bo khe sekhu thoi se bai ni uklang tongmo khe. Pickup, yapri pickup pho chung khe bare khe kali ja ou, thannglai ya. Loka pastor Muja ni khoi rao bai. Teke phailai ou. Kuar nai. Pito to ye tong ha. Hing khe bdu hor wo se chung khe je di. Aro khe ang khe so nang bo ye, khe ma phailai ou. Oro souhlai ja mi kuare phano kuare slah si ye chung khe. Hindi photo bo drop drop khe banang ye. Tini jao khna rao le chung lalai ja nai hing ye ang kha wo chung ou, bo dei rao. Bare khe chung kuaremo hor. Ongphi pho chung souhmo se jo wo souh ya tong mi. Nai di, bo langai phi khe ang chini area ni coordinator ni sub headquarters rao abo khe berai hi ja ou. Bare khe tongthao ha se nouhsing wo rao pho hahsoing ye, bare khe ang khe achouh ye, berailai ye, phaijam se, bare khe chini Aba kamo je chung nuhmaimo delivery are khe ong ye tong ha. Chini sub headquarters Lawngtlai area ni. Jang sai bo nche bo are khe alim ri phaikhlaimo bo jang asa phai nai se. Phung bar khe berai ye chini BBD rao ni chá dukan wo chini muja pastor bung tini chung nunglai phi ja ou. Tautui rao pho no chini Tripura takhu rao le himba la yag phi ja mi, brao lama chá phai khe tini khau khol la mi, brao khau chi la bai chung ma chálai phi ou. Skang sasi ni bosi chichai ni assembly thanng phuh wo bo ang kamo khaohklung bai. Boro ang mungha choungmaimo tong ou, mai hing khe achoi kthang tongnang phuh wo, ate chini burde rungma exam wo ni zaga se bo. Bo zaga rao thanng ye chung berai hilai ou. Chini muja pastor, ata Khosi, chini ata Bola are khe ye. Bo zaga betha khe kaham sei. Bo zaga bagra khe ongpai tongnai rao pho no gbangma tongpai khna. Tongthaoh khe ong ou. Ang choungmai thermo le brao ni ulo phang utung wo ruh ye thanng ha, mai hing khe boro se achoi kthang tongnangmo ang malai ruhmo thaoh ther zaga ong ye tong mi. Bo ye boro nouh steh khe bung nouh atoi no exam rinai ni baoh wo boro khe nouhthai boro nouh khe boro tongnang ou bung. Aboro paising khe ang nuhwimo le himba bini thaohmo ni jo purthimbi no bera khnamo bini mmang phola kroi kha, mmang no se ang nuh ou ang bo ye. Ang bo zaga rao no brao le ang choungmo gboi brao choung ye nai ni thanngmo gboi khe ong le thanng yam se ha. Phung ai bara khe berai lai mi. Bare ang selfie la tong phuh wo ang middle school kato wo chini master rao mrong hing la phi yo ano. Gboi mani souhsaoma le tini se. Sikhe mi hor wo souhphai mi. Reception counter. Ayang bai. Kuare no view. Bara sang ye tong ha. Tini wo KJD, CKJD ang khe mani jugal ye bar khe ti ha chini. KJD, CKJD ang khe mo rao pho bare kama khe chung jola lai phi mai ja ou. Chini Isor tongkhruhmo bai. Kchusoyang chini sahka ha moral te ta ya khou. Abo re se ong ye tong ou. Chini mmang ni phola ni deing yo pho. Bo assembly ksungha wo mojak boing boing chi ye bare khe chánai do, chámai nai tongphi ou. Bo yachaoh sornai moja bsing ni deing yo pho. Bore khe brao ja, ja samung tangnai, jugal saohnai ongmo ni bsero bare khe brao pho no rchamung mtang mtang khe rchamai gra khou, jugalmo kaham tong se brao ni mmang prai yaphaihmo ham se hing ye ang ma choung ou, khakchang song khe ma tong are hing khe Longkai moja ni deing yo pho gan dol hing khe ayang khaoh klem chim se ha, rchanai dol brao pho no jugalmo kaham bai khe bare khe rcha ye khnathao ha, khnathao ha khe rchapai phola ni khorang bai khe ma khnaphai phi ou. Abo ni sing khe Ngengpui moja ni deing yo rao pho bare khe brao pho no janja ni daito chini sahka khuikhlai rimo no Kchusoyang no sambai bare khe pura khelemai phi ja ou. Moja abo khe gboing gboing che rchanai chung ma khna ou. Abo ni sing khe Damparengpui moja, abo khe chini headquarters tongmo chung joto suh si ye tong ou. Brao moja ni se pho no rcha ou, abo khe Chini nai di, bo boro khe tongmo. Chini ES town de o chini. Yang chini ES kta. Boro salai ja ou. Abore khe chini assembly tongtha khe chung palo lai ou. Are sing khe chini Lunghao ka pastor Monjai ni de pho. Taklai ni de o le. Chini history wo deba sa ni mai ha ye, chini houhgra rao samo pho gbangma tongmo ma hing khe, assembly joto suh uaichisnima ong ye thanng ha taklai wo. Chung chini Monjai ni ching ye rcha no mai nai, rcha dol, bar khe chung baihkhouh mai ja ya ong mi, are ong mi tini ni sal bai tini ding no hingphi sna. Bare khe chung rcha le maiphi ja ha assembly ni de wo. Chini khaphang bo khakchangmo ma tong ou, chini tuiphang rao ni de pho basa ma bai khakchangmo. Asa hing ye samai ni ya hing ye ang aini khaphang pho ma chang ou hambo ye. Buskang chung hingmo rao pho kama khe chung hing le mai nai hing khe chung ang asa mai ou. Akhe chini Monjai ni de wo chung tini jora wo rcha dol kama khe chung bar khe hing le mamo le himba Kchusoyang no chung asa bai tuithe nai joto suh rao kau lalaimo snungnai rao pho kau lalaimo ni baoh se ong khna ou ba hing ye aini khaphang pho ma chang ou, khakchang ye ma tong ou. Abo sing khe Lawngtlai Area Baptist Choir rao ni ching pho pura khe brao pho no brao ni daito no chini assembly rao mchang rao ni khe nung yagmo dei pura khe le maiphi ja ou, bar khe chini choir rao le bo rao sei, akhe chung Tripura ni takhu rao bai malai ye, bar khe photo lai pai sra ou. Are pho ang bar khe ting ting ou aini ongphi ya pho bar khe chini, ang bai bo khe chini takhu Phamkim sei. Bung khe kanang ta jila wo se tong ou. Abore khe khnang rao pho chung nai ye tongmai nai ni baoh wo. Bore khe chung khe lalai ou, bo khe chini ES Jodin Sang, Reverend Jodin Sang, taoh wo chini Father Khaohklong bai khe snungma ni khe bung le jugai tong ou, taklai ni de wo le ES kta chung mai ye thanng ha. Bore khe chung photo lalai phi ja ou bung bai. Abo sing khe bo khe bukti ni burchuh rao chung ang si ya, are pho bung le tau khirai se ong khna bai hing ye photo mala phi jam se ong ha, bare khe ma bu phi jam se ong ha. Khakchang sung khe mano ma tong phi ou. Abo sing khe upa houhgra Lalnunsang bung ni nouh wo bare khe thanng ye malai ja ou ang pho no. Abo sing khe chini hingsa thanngnai ni assembly ni tuithenai bai chini ES ktal bai kcham rao no, brao no manoi rimo tongphi ou. Abo sing khe chini assembly ni aing khe paimo ni deing le bre khe church tolaimo chung tonglai phi ou, bare khe nai di. Tete rao aini bo video wo nuh yagmo gbangma tongnai. Pastor ordination rimo joto suh rao pho. Tma hing khe lai thanngmo live ongphi ya pho video baho le nuh yag ha. Ang bo yang tui scan se. Nai di bare khe chung yachaoh ye chálai ja ou betha khe. Khaukchui khaukpei khe nai para kho brouh rao. Saohthaihmo kaham bai khe, bare khe naoroi rao no muilai ja ou brao. Thangphuh le bo bai thannglai ni ha chung. Pherao phuh ni somoi khe bare khe chini para ni motor bai khe bare khe chung pherao lai ja ou. Dumjao tlang je thanngnai rao bai chini Daram tlang Salem je thanngnai rao. Chini Pekhlua Jolai ni chini ata ni motor bai khe bare khe chung phai phuh le pherao phuh le pherao lai jam se ong ha. Ang thanng phuh sa ong tongphi ja pho, pherao phuh le bare khe pal bangma khe tongphi jam se ong ha. Aini video nai tong ni joto khakchang ha.